the throne and to the Lamb. All the angels stood around the throne, and the elders and the four living creatures. They fell on their faces before the throne and worshiped God, saying, Amen. Blessing and glory and wisdom, thanksgiving and honor, and power and might be to our God forever and ever. Amen. Sing blessing, blessing and honor and glory and power forever. Blessing and honor and glory forever. Amen. Blessing and honor and glory and power forever. Blessing and honor and glory forever. Amen. Sing blessing and honor. Blessing and honor and glory and power forever. Blessing and honor and glory forever. Blessing and honor and glory and power forever. Blessing and honor and glory forever. Oh, Nicolò, oh, Sambulavo, Senga enalongu ingu, enaloloma ichisu. Nalega meda mate kenara, inawa karorongo kedenga niukila ia utu. Aulubeni
we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit.
Hallelujah. Nakalowe na nakawa mosarama iyo enayando. Nakalowe na nakawa mosarama iyo enayando. Enayando biya. Enayando biya. Nakalowe na nakawa. Nakalowe na nakawa mosarama iyo enayando. Iyo nakawa. Nakalowe na nakawa mosarama iyo enayando. Enayando biya.
Bakamundo, au bakamundo, ena novo nisera, ela veti, mole mole, vaca mole mole,
Yesu robo shikaraba. Yesu imamilaveti kemoni. Kalau di be kalau dere. Kalau kau kawa tamani ngauna tau mundu. Na tuini satu. Padre na ada muni chova. Sangat talendu kemoni sai kemoni ndonga. Na biebe ni mbudra na rosni saroni. E alolo ni batulebu no bono ni be pagada taki. Laveti kemuni gem bagal dere kemuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Turanga kemami lau mai be kemuni na singin dindai. Milau mai na kalau ni kemami laveti kemuni, kemami rokobi kemuni. Oni sa tingo tino songo ningo na kalau. Di baga pina katakan na kalau ni sina itu na lo mani balango na kalau. Na no muni serau. Bina bagale turanga na ilumu. Bina bagale turanga na lo muni na lo tambu. Oni sa tingo tina kalau. Bina bagale busaba ka lambori. Na sota na songo ningo na singa lewe ni kuwa kina ngete nilinga muni. Bina bagale turanga na bei baga mulai. Bina bagale turanga na karamada erna sotavi. Turanga ira mabo erna baga mabotaki. Ora raya wa erna boleka. Turanga ira erangan rebi kemuni mai na kalau. Erna sotavi baga indina ina singa indai. Imsaba ka lambora na kalau na katau doko na baga dori. Enolo muni songo ningo na kalau muni na roko bikina. Muni na baga dere taundo na kalau. Turang imsaba ka tusana binaka. Nambula na baga yado ka ena yado. Ena singin indai na songo ningo na kalau. Turanga binabagale na kalau na ngongo. Salabeti ke muni baga binaka tagina yada muni. Masalambo be chisu na lube muni nema mituranga. Nema mi baga bulandina dondonga. Haleluya, amen, amen. Buku mentanga bua leo rua leo tolu. Lulu bua kabua. Oi kotikondonu ena matagani singin dindai. Haleluya. Na songo ningo endo tani mbalatani otiko mbalatani abaga iyo. Mo bangalala tagi ko molago mai na songo ningo. Kau bagambau na songo ningo na sengan di dalata na kai bagarau taga na kalau. Bei ko na singin dindai. Toro tiwa na ngaunango na buku ni beli utaki na songo lotu na presidendi tal ngase. Au sakin da bagi kenda bagando ndo tiga na ada tale ningo ne turang Yesu Kristo. Mana zone 2 kina zone wasanga bulobitu. Uni sakin da bagi bagando ndo sartiko. Ena singin dai. Bakatal tinga kina na song lotu mai tobata ndo sakin da bagi. Baka so mandanga berto ngol sartiko mai tobata. Baka so Haleluya. Haleluya. Songo ni binaka. Mbalata ninda sota tigo na tamata bambulai na singin dai. Haleluya. Bukan bau tanyo na sengan di bagalai bana songo ningo me olago sibita na kai bagarau takatiko na kalum yang baletiko. Kinda bagital tinga oirera tigo na bola mata sar tigo mai na matakan singin indai oni sakin da bake na matakan singin kuwa ena ya tale ningo na turang Yesu Kristo. Kau bukan bau ta kau ndabe tigo mai ni kuwa o sar tigo mai. Oi kona bagan bulai ena ya ni keri na linga ni kelu. Ena tayambe ni keri na kau baga sangaratiko.
ena singa lewa ni ko nungu masu ni ko ni na bagaya ka na kalau bekenda ena songo ni binaka ni singa ndai haleluya sana sali server to na IT ni singa lewa ni ko mendarungo da mandana itukutuku ena lo mani madawa ongo na singa moniti enda sabiva kongeti menda sema bata ena nonda venga ravi ena loma ni masongolo na singa moniti kede na nonda itabi enda sabiva kongeti menda sema bata ena nonda lol wakambimbi ena kena wakandeo taki na kospeli ni Kristo veira erseyalito sakirei menda na tiko kede ena buli ena kena wakandeo taki na kospeli ni Kristo veira erseyalito sakirei menda na tiko kede ena buli ni veitumberi kena venga ravi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena kawi ni singa tu city ena wakandeo takital tinga kina na tukutuku membaleta na nonda online cell reporting system ena vukilulu ena vitu na kaloko ena kawi na nonda soto waka cell ena nonda vei wasni kor ongo membaleta tikunga na nonda tumberi waka yalo ena loma ni madao enda sakirei menda wakota mai na nonda online cell report ena vei madao ongo ena bibuki ena kena di kevitiko na nonda tumbu baka isong sungalo. Kendua na nomi wakta taro membaleta indua na cell fellowship gireda indua biirna tala sengasi viliu taki ena bi was. Ena singa wakruwai mena ono kina vitu na kaloko ena matakalilai ena waka edortiko kina na nonda masu baka isong sungalo ena nonda valmilutu. Wasni koro ena vinga rabitiko ena singa wakruwai mayongo wasni koro wasanga bulu kandua wasanga bul karua kena wasanga bul katul ongo embaleta tikongan nonda waka rau ena lutu ena singa tambu ena madao mayongo enda na lutu doko wata tiko kina ena bima mani diwa ena mataka ena garabi tiko kina na waka kabini turanga kena nonda waka tamburi oira na nonda isulsu nonda lutu na tambangone ena lima na koloko ena kabi. World Harvest Institute is now open for enrollment for the year 2025. Full-time class orientation will begin on the 17th of February, while the evening class orientation will be held on the 22nd. Class prop-up commences on February 24th, 2025. For further information, please refer to the World Harvest Institute booth at the foyer. Na mataka watake na Singutu City sana dakachuki na enrollment where na vocational school and na welding watake na fabrication wakatal singaki na hospitality na yambaki yalataki bikoitu tondoira mai nambagi chin kalima ka yadoba chuka nambagi chin kavitu be mama ya chuka na kurini tukutuku bekenda menda bana numichukina balata na enrollment in a vocational school and another college in Singamtaka. Kira chiko na bepsoti baleta na nambulay taltala. Dapat suso mandangawi taltala Asia taltala may tonga sa chiko batikikenda and a single living singing the indai. Hallelujah. And dapat binibinakan sa list chiko may sa may ngarabital chiko na itabi. Kaya baka chiko batikay ekonomi bola tambo and namatakan singing the indai. Buko ba ito ka sa muto kono ba sa angaw na soli. Hallelujah. Ngona ngau na binakataon dua. Hallelujah. Ngau na binakataon dua bikenda nang unisoli. Praise the Lord. Da raido mandangan onde bol tambu ke rauni ertombi talaga mandangan na same na kena waserus sanga bulga bati kinendua. Da wili ka mandangan kena bagande baga biti singin dai same rusanga bulga bati kinendua. Kerenda wili bata todoko rotolu ne coba ko bura ke na kakke nga sinai kina vei banua keir tigo kina ninda bossa na baga sama ni soli na mata ni kuara vei kani songolotu na kamenda kila na kata doko eno na naklu tapi ko to ka sambu kabua na kata doko eno na naklu haleluya
ninda bosa no baga sama ni soli kan balambale e senga naka enda taukena e senga nindo naka enonda o katiki no kenda kan balambale ninda lau mai na baga sama ni soli ena nonda mula na itaukei nyo kamanda ke dagan do na lobo se dagan do na kakana na isebu ni kena dagan na lobo se na kakana ena nda ulaw tiko bona turang ya nonda ibala bala na itaukei ya ninda lau mai na baga sama ni bol tambu na kata udo na ulu matua ni kakedenga kane bol tambu na ikatini ni kakedenga me kau mai gina nongu bale na malakai ena kena wase tolu tigine rusanga bulu ndo kau takede mai na singana kene mandrali kene balambale na ulu matua ni kakedenga ninda bosa na baga sama ni ulu matua na kakedenga ulu matua kene balambale na iteke bu ni kata udoko na iteke bu ni kata udoko ni teke bu na nando ni singa na kena ulu matua menda mbita ndo na ngauna e nona na klu baga mbimbi tagetingo menda me rokobi kina na klu na kakedenga haleluya kan balbala ninda bosa na baga sama ninda tamata ngarabi klu enda lau mai wana klu enda nona na klu na ulu matua ni kakedenga labo tamata ke ya na ulu matua ni kakedenga kan balbale ena okati tukina na no mungauna ena okati kina na kata udoko me kena ulu matua na klu ena singin dindai kau bagam bauta ninda senga ninda na traba rorawa na baga sama ni katini kena na katini kena singana kena mandrali haleluya ken balbale ninda solia buana klo ya anda sandola ba chigo ndo na katumba kati ko bangone bal tambu nina ndola ba koya kati ko na bal tambu nina seng ninda na baga tobli koya ena ka ndola ba na katumba endo chigo na ibuna kati ko na bal tambu ena lawa nina kena waseru sangabulu kati ko na bal tambu menda kaku ni baga tobole ana klu ena yoti ni bola ena bela la timakawa sang mai kai kino koya ndo baga tobole ya we ndo ngana ka ya na singana kene manral haleluya e tambu ninda baga tobole ana klu ena ndo tale na tingini mbula nda baga tobole koya nga ka koya ndo baga tobole yo manda ena malmale ni kuwa turanga kene marama ke bakao sengen solia na musoli ke bakao sengen do solia kan balbalo sengen di umbita na kalau me bagaya doka ena vi kata udo ko me baleta no mata vale baleta non rabulne lubenda na kata udo nda ka ndo me ulu matu chuki na kalau ena sengen lebun sengen dai haleluya nongu masu ni ko ni ona bana lago chuku me ni ko na bagarauta kana soli binaka na kana ulu matu binaka rongo yau ni ongai bangata kana ulu matu sana ruo na ikalima ke bakao sau malesu haleluya kan balambale ke wabang kata katin nondola ongai lesu mai ongai somatale mosaru sanga bulu mai kendo nan rau sana ruan nan rau na mala taraba haleluya kawa to kasamu kuni kania kuni bagang kata kana ul matua e tambu ni bagang kata kana ul matua haleluya na ikatini e tambu ni bagang kata mbaleta enda na baga rua taka na kena saumi lesu haleluya nongu masini kuwa ni na bebu kana klo ena singin dindai na baga sam nondo solika ninda rokoba na kalu na kanga mbimbi chiko na solika ya na nonda rokoba na kalu haleluya ninda rokoba na kalu kana balambale e nda baga takila tiku bana kalu ninda lo mani koya ni single pun singin dindai sudah tirotona ases bagarau tiku main single pun kuwa haleluya tarasar nomi katina ni single pun singin dindai matakan sini kuwa bagarau takasar nomi tei nomi kacini binaka nomi ulu matu binaka bagarau takabuana kelu ena single pun sini kuwa haleluya damas manda kemambi pakatambora na kelu na ngau nango be kemuni be kata uto ke mamina solia ni kuwa ke mamisaroko be kemuni kina na kelu bina bakale buturangan yo kemuni oni na ndolava na katumba mailo malangi bina bakale buturangan ni na sobaraki ke na yado na sautu ina be mata babale na be yasa nimbola taudok turanga ke kimamionga kina na kelu kena dolati na itabi ke misabaka lambora taudok be kemuni bina bakale buturangan ni na bakal ngata me bakata kana dina no muni bos baka bina kata kina ya muni na solikango la beti roko baka bina kata kina ya muni Jesu nai bakambula amen terusan musoli terusan na bingara biji sana sore terusan na matsere tu chikono to itabi ke andai na matakan sini nai
Abin binatang na keluna no meniloma. Do babuya nabi mataka kevenga. Ana ni mami tangi babo ko sulut suba dan matanga ni singan tindai. Turang ke mami krea na tatarbu na singan di kuah. Turang na memasu na keluni ke mami na wakila na loloma bu. Ini mami tambe na matanga ni singan tindai. Turang ke mami singan di binakata mina lesu ni kuah. Ikima minadhalata na loloma soliwale. Haleluya. Na tatarbo kena matakabo kena kami dani biokani bateke kimani. Yani mingangandri titombu na matanga ni singa dindai na kalu bangana nganga ni serea. Sana mi masubata bababa ko solotu. Turanga na songoni na matanga ni singa dindai. Na singa ni lako sibiti ke mami na loloma ya. Na tayambe na loloma ni bale ni kuwa na kalu na loloma ya. Na sukumi ke mami andunduo meni mami. Duka kina mia luma, menema bakta taro turangan na loloma ya na duru ya ni, karena tahu sobi kima mina kalau kima bakla yang dua, oh coba, na nomuni bil mutibo, oh sembera bagan dua, ditarik kima mina duna nguna, Lord let your will be done, and let your plan prevail, let your name be exalted and be glorified, Father we thank you, Jesus, Hallelujah. Turanga udunruba usangata na spirit of death and hell. Pagkatalato doko na dahil Jesu na kukun ito dahil talaman na mati. Napalibon ng bulan na matua, turang sa lay babikim ni choba. Pagkatalaw, confused na kato doko na bosa ni dunru, na bosa tomuri. Mayeli, may bulu, may burburo, na mata ni dang ibaki biti. Kay katabu na dahil Jesu may suke muri. Bite the dust. I speak life and I speak healing in the name of Jesus. May ato na ibang bulay ko, samberan ni ato bang tua. Turang di bakalong ating mami na sungko ng goka. Napalibon na biting ubigan na bilmuti Jesu. Napalibon naman itatarbo. Kimisangan rebi kim ni baka hindi na. Turang kami sa oda ng bulan, buru-burang ko. Lebo na kaya ito na kalaw sa sinigay ba kanakana, sa sinigay ba yung balambali. Kimisang ngutan na lolomaya. Kimisang karang matatangan na seroya. Kimisang karang matatangan na lingam ni Choba. Siri kimami, ni pangalalati kimami.
Dia dera da mani tabu na kalau nal tabu. Sungguh menanggo ni bosa ni takoso. Let your plan prevail. Let your kingdom come. Let your name be glorified in Jesus' name. Shout amen, everybody. Amen. Wayan teman tabi kuan tabi sam. Dia itu na nabi kamu ngamen saya numbale. Saya ambil cukup niklah. Itu cukup mur lulu tabi kuya. Dia next door cukup andro. Mau isot cukup matang dia ini sing didai. Praise the living God. Kalau benakan tanggaraban sing dikuah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Melebih tidak kalau baka dari nak kalau nama matang tali ini sing didai. Au baka sama tangan cukup ni sarabat cukup na bikasa takabat cukup na kalau nabi seburu-bura. Sabia biling kian tacungan nanti na benua. Di santi na tiungan nakabatokai na bosan kalau untuk mentara bemeni. Saraban tarida santa rongoda santa bakila santa bakan tintini taki. Santi na tiungan mai nakakai na ibola bibing na bakali na bitokon untuk nanti bakan tiungan ni bakal nanti betul turang. Santi na tiungan mai nakakai na bosan kalau na matang tali ni singa tindai. Sabolang sar cungan di bakan tabari na ibola cungan linganda. Praise the Lord. Dua cungan na bola ni yala sen dua cungan na revelation, dua cungan na prophecy. Ko sembere curi baga duri se ko na na lisumai na ngone turang o Yesus Kristo. Wa meni ko bang bauta, meni. Ko ngayan ta wara ka cungan na lutu ya na bunan tamen tan tambe tukan matang ni kuah na vision service. Ni na dursinga na bangka na tabui. Na sing na sinin dua kelas ni kelaw Jesus ni kelaw na ngilosi kelan dundung o tamana melo malang baga kenak na bosa. Sa boleh sar curi langmai. Sa boleh sar cigo hiyo mena mata di katu baga kain na ngone turang o Yesus. Madi wasir sulba. Au sabab ini binatang na kaluran damai damai talent tu nangon songoni, damai ngarabi kuai na matang ni singa tindai. Baka tara na songoni ngome, tu na songoni. Karau na bosa weekend dan tu na kalu, na loma di balen go na auditorium na singa tindai. Bulmonon damai tu kina loma tendola. Ngandre na kalu, karma datang na kalu. Nakang ngandre pa man na sotakaya, nakao nama kamayo na sotakaya. Kau nama kama sotenong friend na sotenong tu na songoni go. Kau nama kama ibang bulay ni kalu, ibang tenggase na ibang bulay kuai na kalu. Orang oda ya buana kalu muna dakaba. Haleluya kena sengan di mati tolo. Na kalu na bakang beli na kalu se. Du talang acungan matang tali ni sengan tindai. Orang oda nakau orang oda cunggori. Ise ni bakalu dili taka of taka na mucun. Orang oda na domani kalu iko na lubeni kalu. Haleluya. Iko sengan ni ambuli maudian na teboro. And ambuli menta udian na kalu na matang tali ni sengan tindai. Au na bosa tiukan tu na lutanga rarawa. Sobi kimni na orang oda na gulutanga. Ramai kan di biu tamai kebaran di biu mai na sudbo usai matai ni abu. Praise the Lord. Baya lo kena na buru-buru ni bi baga ramai le utang na kelu sen bi baga matali utang na kelu ena singan tindai lega sar na nangu lesoni ena matang ni sindai na choni kan wasetolu tini bitu ngebita tak ngamai klan narani bi buke na tini ni message ko nangu lutang atunga na matang ni singan tindai. Kau nuta kan iseng ni kuana, iseng ni dua na kanggo na tavigo na ngane ngo bayalo. Lau tuk mana sungin ngo mona dalata. Nandi na rawa, ngandreba chokan yalo tabu, me baka tabu livi kenta na matang tali ni iseng tindai. Praise the Lord. Vida na madao sauti bosa tiko na deliu lebu na kabatoka ni sul bayalo. Na efsoba tingin tinikan dua ngai wasia tikar tamata ni klo. Kaim bimbi membaleta na kabatoka na fivefold ministry. Marobang lebu dari tabak tabulidi so nanti na rawa ibir na bilutaki kabi buka bikenda non da bingarabi bikenda tau na turangan marama durbo na ngana lewa ita samay toru chisu me non da turangan non da bulan tu mentar bay meni ena matani korni da waset tini garwa tingin bitu sa kachukan alo tabu ni turangan sa sulio ko bikenda the manifestation of the gift to every single person for the common good me bibuke ena non bulan bisinga ena bulan bingarabi na pono da bangon bulakina ena nona buru-buru na kelu tapa pinipinang po na kelu di yaloraraw lo malangi misereka na nona yaw se nona yarangin beka sar lista kami bikenda beka batuka yung beka may ascension gift na kami tuda ko chisu dirlista ke lima na soli baka yalo ya merani baka yalo matuta ka na lo tundo na bay menika baka tuda ko taka na lo tundo talabay meni baka ukuwa baka rauta ka na lo tu keno na sikang butay buru-buru mai na karisto may kautan na song lo tu ronga diyaw sige ni tumundukas sa saluguluki bay meni yan ay nakin fivefold ministry at nangan reba nandun na cell meeting may operate kinana upang bauta amen.
Praise the Lord. Amen. Amen. Dengan reba na tuna zone meeting merto katubu kya, merto operate tuna tulia. Dengan reba tuna songgoni, me lutu kya na tu tiga bantar ngoda na matang ni kuah. Tuna bosa ni perusaya lutu tiga bana tamata ni kelu. Talei, gona kena balen, gona kena benua. Tadon me yalong alala gona turanga na maramaya me talero rawa. Ano na baunggiti dalo tambu. Mentolaba nungusuna bele tokoya sengen ni wasetu kona bosa. Na alo tamu di kelo through him. Dumantar bay meni. Waso sama do bana turang. Kabukan tabe samu, you can make it. You can prophesy. Lago tu kana bulia anda bi tambagi tsiko so weekend sa kay masula bakan dua. Taba bini binatakan na kelo. Wadar ngoda tsiko na kana buli. Na parofita. Ko tsiko na thamya, ko endo mbula tunga tondua rani operate na lima na gift. So tiaw na apostolo. Taba bini binatakan na kadya. Na vilmuti lebu ya, vilmuti dedere, high rank tio koya na kabatoka na gifts. Kena garua se koya na apostolo, na profita. Kena gatolu se koya na evangelist. Kena gaba se koya na tutu mga taltala. Kena galima se koya na kabatoka na kasinbuli se teachers. Lima na fivefold ministry. Ana weta taka na lotu. Menanganga na lotu chisu. Runong dol rusu lima. Nimber na bongga ni tabui. Ana sing na matakan. Tumantara ba meni? Talibiau ko e tio sarera nang kasinbuli ko kalelai beto ko arni durun garin telingamu ba meni sama ko e nandule kene be ka todo ko ndukan to badadana se ko numbuli rongoda na bosen kelu ya na sul-sulia kene bak madala tio sartal ngabir tamateri kelu do talibiau ko na kene bak dewa tio se ko na profita ndole bu ngawna do bak do tangan na lutun do ndusi kene bosaba na koro si atas semanga bina kata membula landere sana bina kata na kelu. Yo binato bakan dono igo tsungo mate ngai lewa iko. Kabakan dono turanga mena koro na buna utsunga na koro bando tako na choni. Kana wasa tini kelima. Do tubiau kana tubi kimdo. Kebando na tawastani biau do ngai lewa ikimdo. So sama do bana turanga. Ngai lewa iko nga kebo seng dia tawase ngai lewa namu toso namu lawa meta tama ngor na tama na rusa. Ona mandua kina sing mata kana fivefold ministry sa bibu ke bakan dono takan na lawa ko. Mendada on the destiny, the fulfill takan na purpose ni kelo no bula. No wingarabi no ministry no bona dabang wingarabi kako ni rere kako talangani mandua kako ni sukemur kako ni soro bertaseng ni iko emeni kau ada kabaya usari darau tengah mai nambung no masula kendu anda betong liu semade talram tanga masula kabaya emeni praise the Lord da kelo me bibuke indu anda betinga samgori ya one sulon tarmakan ya lo tamu di kelo ada bakan ditegi ko na balongan ga tegi ko iko na kana mendua na matan turangan tu mentar emeni na fingerprint di kelo. Kena bakan dia orang waseni koi kon original. Sangat talentua na kemu photocopy ba teka man. Ba men man. Sangat talentua na iko nga iko. Salah. Ndur tungo endua nga Paula sangat talentua kemu photocopy pura-pura. Ko nga original. Ba men man. Dapat tala biar rere cuina. Kun manduan ndur men balot tungo kenda na original da mengaraba na kelo. Hai! Haleluya. Da mai lotu da mengarabi koya. Ana buna merere tevor no mukoro ni cuko kya meta da ba iko original. Buli ko na kelo. Baka lega-lega nga maciko ba lega-lega na buru-buru na kalum beri expire no visa. Ngola tala ni kada buru-buru na sa marutang na turang. Praise the Lord. E na lesson ni nga na baka rutang chini ko na ngulutang raroya. Au basa matang chini na bibu ke na lesson go. Weekend na matang ni siya dinday. So ko na kena baka balabutaki siya na kena baka matang na tenga nang daributu siya ko na kabutungan na manifestation. Au batarong at chuba na kalo. Dabi nga sa bito-bito na kalo na kena balan-balan ni bosong ko na manifestation. Kubi bola-bola barong mentang kela na ribu kan tamu di turanga dindu na kando bos kini weekend na kelu wana yabu wasete no gulutanga na sudbo se na new birth se kona na matay yabu na mendua kina nona vura-vura ni bibaka rautaki se na keni manifestaki na kau bina katangan nung bula bagayalo ba men manda so kena mataya se kona mundola na katumba hey remai kuni baweli ko chung na chua samgori mo vingo mi chisu menom turangan kanom bibambula ya na na uti ni bos sarchu na manifestation ira sekona new birth ora baka bare kamber da sukan singa dindai abang buta baka libu ni kelu na baka lu ngate kenda libu na abu tu abula tunga ni chisu tini ka tolu na bosa tini ka ru na bosa chuya do bala tunga no bula ba yang abiau me wasia mata baka leka barongo da madangan na bibu kana kelu na dorumbula na singa dindai abia bosa tunga na kabtokai na multitude. Tama binataka na ministry ni Chisu, mathiwa se diwa, uli ka sum na kene vingura when he saw the multitude
and was full of compassion. Tabu takede compassion. Ya lolombo koya ni raivira na ndrau na undolu ran duritu ya. Na matagal matalilo baka chisu sangan revi mentantaramaka enon tambul bateng na kulo tabu ya tal-tala. Na matalilo ya sa siningrai de tonga na namu bubale lelai, sa siningrai de tonga na namu songgulu lelai. Amen. Praise the Lord. Ya butuman dan dia sana vici cini kabana sana rere binaka maleka marro anu bebusa kuni rai tonga anu bebusa chisu na bakan diongo. He saw the multitude. He saw the millions. Hallelujah. Raido koya na tamata kedenga. Engai lolomo koya, engai lomana na kau tamata. Hey, ya na kana baka suduma na manifestation kinumbula baka yalo. Saud amen. Kyo rai tongan tongan di dumu baka rai vigo chunga, rai vike mundo tunga au. Sana batu anggo sana tamata lamu tamata rere tungni chisu. Amen. Hey, dia malah tu dia. Kaila mentamen tu itaga. Praise the Lord. Bangor tu bosomai. Hallelujah. Isa ndara matelelo chisu o sana raida na undolu sana raida na tamata kedenga sana lamana na tamata kedenga multitude. John 3:16 for God so loved the whole world ni salamanira na kay bura pakaongo na klo tali na lolomea saru itodoko yana yalo ni klo ndarung garaba and through mikenda na raya hey sana baka vitali tangan na kabana klo manifestation of his gift, of his anointing, of his miracle, of his favor non tabing grabe ni bising na bingaw na kedanga berni bonggaran tubuy do talaka na ba amen bakita mera. Praise the Lord. Hallelujah. Karutungan di bosara raw na attitude. Hallelujah. Baka raw niyalo tale ni uli kana text ngo ba kautiao na tabu na klo na Filipai kana waserua betigo bikenda na yalo satigo bikoya dumantar ba amen. Yalo ngaya gas koresi na rebak dabar na dakakan banu tailim. Yalo ngaya kimundo no sulida. Ena bak totol takan bingarabi sana siangan yo sorsoro raw tigo yalo ilai makabang go warai. Tukin garabangan antor bingarabi. Kita ka ngiriti kortoran antor bingarabi sana sianga o sana raida ya na nungu na nakin nungu kadibia. Betana kalau sa sulbia no bakaron yalo baklo o sama sudbo ena bubale baklo sana drumia no bakaron yalo ya. Na yalo bakristo. Hey. Hallelujah. Praise the Lord. Bida na ken na baka nanu chigo turang abalandu bosa. Kabango koya. If you study about the alphabetical order, start with the letter A. Hallelujah. If you want to deal anything in life, deal with your A. Deal with your attitude. Hey, kailan dumantar ba amen. Ni set na attitude ni alom na bakaron ni alom na binakan na bakaron bingrabe. Ni dacho na bakaron ni alom sana dacho na bakaron bingrabe. Ni dana bakaron ni alom na dana bakaron bosa. Nadana baru bi maluai, nadana baru bi kau takaba, san masih bakadana kuro, do rei marama. Sana saba kadana isul, sada tuk na bakaron yalo. Sana tukang na balen, sada tuk na bakaron yalo. Sana sen ke revi na tapioka, sa siang tuk na bakaron yalo baklo. Sana dakan na butako tapioka. Sana tuk na bakaron yalo, sa libu na kabar mere, sana kambit kian mai. Sada na lum, sada na murai, sada na bakasama. San kaida yara tunga beto bana guna bongana dabui do mande kilo sigin dai durmi kenda talamanda ne alo bakristo amen the baro talamanda bagaron yalo ya heart of Christ, heart of mission, heart of compassion bagaron yalo baka chisu kristo menon dar sigin dai kena tolu bola tunga bakan do bosbena klo nations the babu bina ko chisu ya mate na buru todoko sini duna buru sini duna kau tamata exclude taki hallelujah dum dara kaila lebu bai medi sarkia tali na kalutang karawi bayan baru ni alona sekendi waseo koya kuanggo roko binaka kuanggo kabinaka kuanggo rere binaka ona marutango kuanggo seng. He loved the whole world. He loved all nations, all tribe, all clan, different kinds of people group. He loved the whole world. Hey na aloya and about suduma weekend na kabatukai that manifestation of God's glory. Hoy, amen. Sana raitu na raya santara tu na matailo lea. Udinga baka mambay matamu sana ngusu chisua. Praise the Lord. Asin ke mandua asin ke rere tukuni chiso sana lore nga maina chisu na bunalomu sana marauta tukan ngarabi kelum betrada ba sesuli cibe kanda kelu na bagaron yalo ya seko molomana na tamata kedenga beto chisu ya mati na buru-bura kedenga na singa tindai kedenga ba was tukuna ai na involvement dan sa drumi kenda na kabatoka non da binakata menta bagitabi da batakede na imenika do na bosa da buta tukuna tamata ni kelu ke na ngonan da bagadambori rongo da tungai bongga ba bila tungan dalingangu sa duru mai laman ban lotu sa duru chukona sel sa men garabi de kelo sindran mai loni lotu tunga don mo involve takiko haleluya ba menika involve tekenda kunta mai sar tunga kunta mai loni sosongolo tunga ben banuar ni durkina tarongan mo zon lida tarongan mo taltala tale o bachongo kira mo bibuke basal tagi o mantaneringo
Menta pakai tabi keden, da involve te kenda. Hallelujah. Kunin doa pasindia. Praise the Lord. Amen. Kunin siran tabi pasindia na longgo. Sudah apa? Kalau kau cuma bisurit tikena tarumbula. Ni may bong getingan, ni pakai bahan ratungan, ni barang itak, barang itak nunta pinggarabi, nunta bula bisinga. Odur na itubaya mo, linga di takadakal, linga di pinggarabi. Nalutun dinan sa sadur itumba, ba meri turakan marama. Praise the Lord. Na ngarabi kaluntina ni sadur itumba sa lurai. Ibendi na chisuo bang tako kila na kena bilumuti no tantam bitongi lomongo ena sero ni turanga. Kaila manda bono turanga. Hallelujah. Involvement. Tale ni bang diongo Isaiah bang taro chonga Isaiah wanwalu. Taro chona kalu dem na lako bugi ke tou. Kamu kona kasesea yau turanga. Yau turanga di bang ngatagiau no muni takadak. Di kuangan rebati kona wala abe senta bukan antau bengrabi. Na ministry department bukan antau bengrabi ni soliler todoko. Dadakan bengrabi na 2025. Dura turang tako semana tinggal di bengrabi turang lau tumarutang non bulan becu kan bengrabi muri turang anu salute kon dari soliko tu ngabe bengrabi bakamu bale tinggal bisnisi bina kata me kambi muri bengrabi tinggal daka kena ngarabi na daka lamun bari bale so so benda bono turanga o bosa cingwi kon le sunya bale tiko sen bale tiko andam besamu kalau ngan rebiko bang tai kon bono daka kina emeni adu job tu kina randa bagai tabi keden da involve te kenda ena singa dindai nam pulpit panu ngadakakin tu mentar bemeni gona pulpit ni tal ngasi itu senrara ni tu me bagita bango ya ulolo tur madongo masuk mai bisul biona kaluna karjo me induri ke betano na pulpit ko engo nontor pulpit panu ngadaru dakadakin sa daw sa chung makete ko kusar buno te chisuya da chona office maten tu ka kuna ngamusiko aku direrechiko gorno office o klana we blend film gori hey amen man da involve ke sa daw kuda sarsara kunintan warai tungan tadi pengaman temen tantam betul tu nakin songgo ni kuah mai dangan tu na recharge nga refreshment bibang geti bibang ngataki da vivi talani gini pingrabi tal ngasim papunu gini da butuh tu na bos na tu ngauna the job of the church is to win soul after that you trade them then you kick them siang berdatang geti ko itumba mo de muri ko na gina budar pingrabi bali pingrabi bang tay ko na turanga aurai tu ni ko salute kimni great man and woman of God. God can use us all to bring the change the nation of Fiji. Amen, mother. God can use us in our community. God can use us in our home, in our family, in our district, in our clan, to be source of blessing to this generation before we die. Doon nga na rin tabi bakilay tagi chisuki nang gona kena na. Sama ti sinigiraw na bunaw, gona kena na man tabang tabi kenda. Si boss yung nakabatukan na faith, so tiyaw na kena lima. Boss yung nakabatukan na bakang bauta, ipuruti ng duono. Bersama di pangambautan, talin di pangambautan, turang katalang kasuro, duran itu ofisi muri di pinggarabi di Saudi. Itu nggak indambe sangkai taruh duran dorbo, cungiloma, tal-tala. Lama dan membali bosong kona faith. Tali ciba na bongkar di bosa tabu tal-tal gas. Faith is the highest. So tiaw. Karena bosa ni trust, beka na kay bos kena bangdo ya. Trust is the highest level of faith. Ina buli pangambauta, bos itu tamat ni keluar na duran leson mai Australia. Orang ngoda di kabang go koya. Iko sing raw niyo, binakate bilevo no masela mo ngay vivin do na butcher shop. Do mo boli tang bulu makause, bulu tang buaka. Boli do na masela, baka makalimutan no masela. Oray. Kang darda kabango, iko sana terinta na masela sa churawa, merawa kina ni dagda ko kowa, nganga, ngaraba na itabi o sendong ngaraba rawa. Dumantar bemen. Apang bautang gona lako ni bakang bauta, emeni. Gona revotu ni bakang bauta, gona tos ni bakang bauta. Da sana talabi kya, sa dar siru kya, sana sengat tu ni Tambulo tu ni baka titingga sa lama ruah. Sarda bang bau tu cikona kalau na moniti kena moniti. Haleluya. Namu sel, namu zone, namu bale. So dan tambe tu ni kuala lala cikona fridge. Dapat kata tal-tala. Bang bau cikona kalau na rani baka tawana. So dan tambe tu ni kuala lala tokana kaun kuni rai dana kaun lala sandau lala cunga. Bang bau cikona kalau. Praise the Lord. Otu beni plastik kita vioka sa cikona fridge. Bang bau cikona kalau na rani baka rutaki. Na rani besutavi. Turangan marama soba nangone cungni ko sambere cungni sadurun duro korbuli sa ketolu cungni madawa au ko tu megduna mesin ku mesin rora ni ko wa mbotu cungni tangana bosin ni klo ko ran dola bana katu dola bu ko ya ora ni duna ran songo trawa tabang mbotu na klo ko ni give up ko ni sorona lo mutakina darbo ngone lewa nangun ngo me darbo ngone bonga kin tabui duna bosan semata cungo se ko ka to na bang bauta ka bang cisu wana marama hey no bang bauta nga sa bang buli ko sino ko bang bauta na no bang bauta nga o koko o iko o yau o kendaru me daru develop taka
Na bambauta sa sulero tsaka na kalobe kendaru. And matakatali ni sing tinday. Law ni bambauta. Dumantara ba meni. Praise the Lord. Bakalong tikan dapat tsaka na turang. And sing ni kuwa. Ibe boso na kabatokan evangelism. Arogan ni bulangan ni Chisuya. Sing ni andaw. Sing ni andaw bawal takin dua. Bingaw na kede bingarabi la tul mama nambakia. Bingarabi tunga bubuna bulanga bitambagi bimasulaki. Do tiko beko durmi ko tsaka nalo ya. Aku kila na yalo na durmi na sosong lo tu Chisu biti. Sana bakta toltagi na bingarabi. Swadaw. Apo na uno sa damay ngamunguso, sanda rere, sanda bawalwele, sanda kila, sali na kanda sa kila, na kaluba kau tikan dali sukya, ang bagtsukan manifestation na dapat tala sa kono mundo tukuni Chisu, na mundo biosita na kau sa kila, may buwan na alotab na kalu, mo siya, nakilibo na kalu bless lagi to bless others, ito manda na ba meni, nakilibo na bakang balikan na kalu to go and pray for others, hallelujah, nakilibo nga na sutavikan na tsaka na kalu, bingaw na sawati, marani sotaba talinduan, ang reba tsaka na kalu. Hallelujah. Nakalo bibibu kena singan tindai. Leson ni rorong ko singan di kuah. Mendalawani. Tak doalu. Tidak tam rawani. Salah kami alo tamu di kalau. Karena kena bang dewa. Otia. Untuk endo tukun ya ucur selim cuti Samaria. Nado serangan. Bakat tahu tiu tiga berbura. Praise the living God. Dan boleh cuma nangan ni alo tamu. Untuk mentara bemeni. Awat cuma ni alo tamu di kalau biti tiga berbura. Nakilemu cuma ni alo tamu di surmai. Bakat sini tikenda lumut tikenda. Bakat kota tikenda tale. Kina taka-taka na mantuan, taka-taka yangan, taka-taka na mantuan, pero taka-taka todo ko kailan doon na ba imeni. Sa konon tabi ba kilay tagi Chisu, kina na puro-puro na may tiko ba alek kina. Sana ko masun singa tinday, na durmi kenda, na alo ba Kristo, haraw mission, na kina buno taki na kuspili sa saba, kibira na tamata kina nga, na singa tinday. Praise the living God. Yes, bosa, waseru tiko na bosa mbalabu tiko na manifestation, lo mandono tiko na bosa na S. Bos meu nakelu me bola teman na bosong servanthood attitude. Baka bita meu nakelu ndingo. Me bola ngata kenda todo na baba ko saluto da menda mendai. This house is filled with a servant heart. Ndu mentara bemeni. Lebu nan tanu bengarabi tamangangar tinganga maru mar wona lewa dhurbo erndo yalo ni bengarabi sa sina itu en valengoka. Au babu ni natakan du dhuru mo lewa na dhuru sosongolotu. Sina ina tamatan donu bengarabi. Praise the Lord. Tangola na bisel, tangola bizon, bakit dia sona dun tiba dirloma. Sarat sona maraman daw bengarabi. Sulu du bikim na marami alon din dan tabe tukuni kuwa. Ambi bingaw kim do metobata. Praise the Lord. Napakalebu na may garabi kilo ni singa. We have that heart of servant. Be a servant. Chisu sing dia kalibi ko prophet Jesus, apostle Jesus. Say pastor Jesus. They just call him a simple man. He was Jesus all the way long. He was his remain as a servant. He died as a servant. So amen. Sindo nga ba amen medang ko smadam. Sa nung tayo tobo ni bula, sa tobo ni bula Chisu, sa tobo ni bula bikenda, sa nakautaman manifestation. Na kaya binakatsukan na tobo ni kalu, nung dalawalako, nung bingarabi, nung ministry, na sala sa kadibikan tsukan na kalu, na singan din tayo. Pagkasosobo na turangan na matakan ni kuwa. Marikatini, basu kalima, basu lakono. Sinla ka mo kuya, may grabe. Iyo mendaw ni bingarabi nga. Oh, ngo nalala ko ni bingarabi. Kuya mantanga na tuni-tuya, lako mo kuya, bingarabi, sen mendaw ni bingarabi. Kuno ko bibia high sorti ko, so daw. Kuno mirariba kan to mambulot ko. Musang karabi tunga na munit timadaw na siyang tam. Laki mas balilay. Lautang na balikuro. Mas na kuro. Dur na balita, bakla na induka to na balikuro, tabra ka na bali. So daw. Kindan daw ni bingarabi ken, se. Sekuda ule. Praise the Lord. Daw ni bingarabi ken. Sana riribinak. Na balilibun damay tuni kuwa. Ondo ubaka dubolo nga berto nan dorbeng gara berto tatabreke na bisinga monit tali nduna kan go babu ni binak kina sama itu na palang ko meron tamay tampa ko binak nduan tabe to ka samgor nduan dorbeng gara bakan dombula haleluya kadi bikata na kalun ngon lelaga safo berni bonga nan taboy bedurmi kenta nalo baka Chisu nalo dorbeng gara bi ndalau talamandan on the cell on the zone the bingarabi talamandani skobi talamandani rasayali garabire talamandana logi ur talanga senga tikonan renui Bereskobi, merbalgang katakin, singa talin dinday, heart of a servant, heart of Christ. So sungulutin matang na dinday. What we within the community, the kalun, the bakalong taken the bata. San gumasu, the sugan dondo any valley, and a single level kuwa. Trust, the bossong on the tea. Kaya bang doon turanga, hatang la sules kurlo, on the mento, of the menatanga, bossa the vote muria, volatun gunod matal libsara. Trust is the highest level of faith. And a bune volay tukan and the kudan motokana, bossong on trust. Hallelujah. So kay kilatu na balan-balan madaw with the south. Saruta. Balan-balan tukni trust kana bang derorong ango.
Chope na kena bakari tegero robiau. Sa kau tani kena mi kakede. Sa raitu na bumbu orandini vale o nau singa. Sa lila mana yang sa utir kakede sa alina kakede. Gamin dolang usu to nau ke kamu kona bosengo. Chope. Sa alina kana lumu. Na kalau ngori sa senenge bukiku, sa senenge ngaramrao, sa senenge pambeliko. Fa kita kana kalau. Haru balu ngusau balu sengono na mulutu. Sa ruis time no melilu tur bisinga tam. Sona bosa sa ne bongkacung na sona balikuro. Abia bangalu ya sona ngusu ni kuah kau santau negatif itu benar benar ta. Salah waktu sona bosan di bangalu lita kena bosan rongo daya. Iku sini kena matai. Luta kalau orang cope. Rentini ni cope. Tapi butar bosan benar benar ta. Mesa buta nak kalau lautan me bona kalau kuda ngara bona kalau na bosa. Nggak buta cope. Tali na bona lagu kabang ko koya. Italia ka sabang matia na kalau na bakang bauti ko tungau na trust ko. I know my relationship. I know what God is doing. Au kila kada chiga ngongo na kalo ya takada chini kwa dil chiga beu na kalo coba rusuko tolutini kau salah ko durma chungo na out mai me bakana kolandina kai labona turanga. Praise the Lord. Into the process and dalam durma chungo ni kwa sebab kata bana mosi ban rendre gorin do tunga na page do tunga na classroom na kalo kau chigo kya mokila do no na itoya do bakaro no vingarabia mo taw matematika me utiana game bulo binak. Pakilam da sonan rendre, otian takun rendre. Santi sona testimony ni kalau besok tabi nasi barumbuka. Praise the Lord. Kaila benda bona turanga. Bula ni bakam bauta na kalau. Saya trust takana kalau. Ena bisinga na bingauna kadanga. Praise the Lord. Bosambal bale toli meroron to dorong to basma. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. Santu naka baribaki ni sabi luta na gaboka. Minaka chunga na buku ya. Me duru mo to kanelo tamu. Sono. Santo bilutak sona ngauna buku baka tamata sana dapat tu na mate na rusa kabang na bosen kalau salah saren do bona tamata kena dapat na rusa na baka loma kena tangin na matak au bosa baka tamani ko na babako slotu takena darbo na lewa bimbi nimbula non da trust na kalau dundonga kena na bosen ya lala moniti kena moniti na bosen la ko tal tu na baka ndero availability ya na bala limbula ni chisu tu am bosen na letul baklo sa ado na rendre burbura. Kay mbole na mesaya na karisto me sangol me buru-buru me mate na mate bevi. Me suliko atodok. Avil tak no nambula. Merin bula kino iko bateke au. Tu bentar bemen. That kind of heart of availability. Sarungan re bakali na kalun no nadakakan lolongo. Menta vil te kenda sulikenda todok konda para rote kenda mai. Betar kalur ni pangatangan ya. Ko tu bakara tu me suliko todoko kina no nadakakan. Ambag binaka weekend na sing ni kuwa. Kung masuk na kalo na baka taon ditakan na balong gangatan na alon dari sini ko ti bosa na kabatongan na teachable baka sama ni baka tabuli diro rawa doto na baka ron yalo ngandre me resto takin lo mani songlotu non dalo lako na alon do baka tabuli diro rawa rara no baka lobedi rara sartalanga mo baka iyo rawa kina baka bulidi ni alo tabuli turanga na kalo binakata me baka duria baka takeso eran do rara me baka tabuli ni alon na bingaw na kedang bano san do bosa chiko na kalo da rongo da chonga ndamonda da kaba chonga kanda bina kata menda da kaba na ri baka tilo te kenda kalon sali na bulan ni tale rawa sen buli baka tabuli di nal malumumu kenalo bina kata na kalon ndal lako buli da rele singo baka bosse bina kalon manifestation nongo kaukawa nongo da mana kenna musel nam zone no bengrabi sarau tunga na buli baka tabuli di rawa au baka yo bona kalon turanga I will say yes no matter what au bina kata lo bidiau kenno menindina musa baka rotaka Murunga dan muli bosan bisingan bingung nak kena apa? Meni kita sayang racigo praise the Lord. Boteng itu lu bosan rawa. Kira tu nama cere, mereka tu nama cuma nama tak tali ni singan dindai. Bosan kena ti, kebetulan ada intercession. Coni tiga bitu, tiga na rusang bulang sombo. Nona masuk cisu membaletan rembulat tempat belai, tempat bautan nak kalu. Bosan mau kau bosan nak kalu. Kau mentangan tanggar rabat cungo ya, masuk lagi kita cungo mai. Saruta me ada cungo nak kata mana kiri, semua tahu. Kuno bibia tega nalingam. Sebia takapatala sona kena babalimbula. Kuno ngala na kalau da kabachu, chisu da kabachu. Vai meni. Kena dinarangor, tina bertamgo. Kwento masuliken da vingauna kena. He intercede for us. Antu na tobo nimbula veveria. Tali di buli da basamgo. Santon sartalang ame durmiken da bagaron yalo ya. Meta dobina numina, bima sulaki. Bang belum takan bang sama ngonta, fina numin, tapi masulai bang lebu cukup. Apa kau selai metobat tak itu sama sungai tolu. Dia nak kalau mati lagi tidak kerus sungai lebu, na tolu kalau kau nak kabin, na kalau kau nak kabin. Orang tamu itu kan masuk mai, masuk lagi au mai, orang masuk lagi ko.
Tetapi the connect manda ya. Tali rawel terutama tapi masulagi cuma manda. Intercession. Pray for others. Pray for your friend. Kau anda betul kasam gurung anda nabi masulagi. Sebab tahu. Lalu kau sangat nabi bali bukan nabi masulagi nabi nanumi. Nabi balong angataki. Nabi mungeti. Masulagi nabi tokani. Masulagi nabi tadim. Masulagi nabi bale. Masu. And around the other kina revival. Sebab tahu. Revival tu namu district, namu clan, namu tribe, namu cell. Wambul muluteng mandana office na masu. Talay na. Matanya babal niya lo tambu. Nanguni sobrang niya lo tambu. Upper room experience. Yang tandang betogelo mena tinay Jisu niya. Masu toltong ako kaya na kinambong niya. Saruta mi on fire na ministry nanguni turang o Jisu. Beton nana na maramando masu. Remay na wambul tabagalibo ni klo. Na resto taka, revive taka na halo masu. Hallelujah. Wang kitikeda talaman tabakan duan ta viva ya anda. Lantai apa? Betul nonton bola, betul nak kain apa? Resto tak kasih kau na flavor, na kata-kata ni gerabi klo, na fire ni gerabi turangan, na fire ni ministry. Tapi ana mas aku ni bakat tilu taki, aku ni tahu ni bakat mamanta sebang gitu. Tapi kan tidak takkan kau nak kaya kau tikat mana tik boleh lai, betul betul maniku anda masu, dan tahu tampil benua. Obong kita tidak sosong tidak matakan ini sini kuah. Berdang oleh ada bakat takkan apa sing lebu. Tuhan tu nak pangarunia lo, dulu mana ngone turang o Jisu. Masuk lagi ikut cium, betul betul mana singa tindai. Kuni give up, kuni soro, kuni beritakan nama tawelu. Dulu pangone leon, tanda betul ni kuah. Singa betul ni kelana kaya wasih ciko. Rong di tal endu masuk lagi ikut ciko. Tak kenal sangat dulu pangon tu mana bapa kau solo tunggu main tapi betul singa tindai. Endu masuk lagi koko. Endu nama ikut ciko masuk. He loves you, he cares for you. Ena pun masuk lagi kita tiokon singa tindai, singa ena butungu. Tangi cuawan, tangin dulu tigo. Bibina kata merembula, nunggu balik, nunggu balik. Waktu sopan nak keluar niseng tindai. Ai, bosonggon ni bagan dewa rora osara. Bosonggon nak keluar niseng kuat sekon. Kamu tu na intercession. Oh, ena matakan ni kuat na opportunity. Apa kamu bautan gongan na opportunity libur anda vikilai kini batake Jisu. Embasi na manifestation nambul bagat tamam bul bagat tinum bisnisi. Nambul daga sarion rakai, sao tambe sa view, kena masuk bakalau. Salo tu tiko sa sini kaya kana manambula. Kau na opportunity na dola tini ko na velo tini ko manta mai lotu mai langan kena sere. Rongo tiko na kena bakatangi roro binaka. Sige ni balik tito talen balik tiko mata na kalui kawit takan alom. This is the only opportunity you can make Christ to be the king of your life. You need him more than ever. I need him in my family. I cannot run away from Jesus. He cares for me. He loves me. Kalau ni dah ono kana bolotam dan dengan sing ni bula dan dengan sing ni bibir kati. Na opportunity go, na opportunity nga dola ba chuka na kalu. Ere me tal. Kun ba li kun tal boni. Ra me tal. O sin madalo na gero di tal talin dun on dur tungo na dur sing sang. How to me ba rongo di ko ba kabi ngo na opportunity dola ba chuka na kalu ni ko. Ra dia mai na song ni go baru tay ba mataw nga ben balit chiko sin balit do tal. Bu klase. Kito lolo chuma kito masuk me balit ko takina darbo no na lawa. Ito kila na opportunity go na sin ngi listal mai. Make the right decision tonight. And new birth. Vingo Jisu, melamu turangan, namu bakambula. True manifestation. Nambula bakadarbo, nubang nela, nambula bisnisi. Nusa taru Jisu, melamu turangan, namu bakambula. Rame betal tala. The second duan, dame tokan laman ibal ni kuam, monadala te Jisu. Dame ngotal tala. Ngai du tal ngauna. Rame betal tala. Nangauna sing ni nom. Nambulang gore sing nom, na vingo gore sing nom, nona tundo ngokoya. Karena pun baru tahu bina kanak kena lesu ni kuah, mbele tanak kelui kau takan alom, tori koya, nego tibo, nak kena lesu narawan, tarung ada kini tibo nunggu biasa, cuni tolu, kalau wasetir kadiwa, cuni wasetir kadiwa, cuni batangaya, kau lakukan nembong ya, kau lupa tanah ngoi Jisu nembongi, di sini bina kata me riri bakatani, riri bakatana ngoi Jisu, ngai bulia kau ya, sona yau tali memborokin angona, membui bina kana ngoi Jisu, there was same Nicodemus. Da kaba ko ni toba ke lo tutuni kuah da baro ni da kabar ke na maro ina ngoni turang posmai na mai lo tutunga na bisinga tambo so da kaba tuna kana madongo mo tukuni Jisu da baro da kaba meta maro na ngoni Jisu menganga me maroi kakuni revi bakatani na non bulo koya hey you gonna tun no bakambautra sini politaki Jisu bakarawa intuna ka chip line ona maro no biokani mate Jisu me da sarang udah bonga kina da bui kena wase vitu ni choni kona niku timo ngaya tombale menembongi kome tarong Jisu ndu taro bangon ngone salada berwata kene bulu tamu ndu wasebitu kana kene bangan dewa lago tondu na bimbai lomea ngai duri bangan dondo na turango niku timo ngai kama ko raida ngai bosan dondo na kene maliwa Jisu ya
Singrauli mentar ngodan ta mona mentar bibutunin ta bangbaut koya kona nikuti mo batangao. Kana wasetolu sa tau na bosararongo. Nikuti mo sa may taro tu Jesu na bongi. Lago rerer mai beta saru kilele bono tutu ko tutu tatalanga sembekan duna belotu na konteks ngono go. Na buku na bulu na kela na hea renk ni belu taki mbula kina. Kela ko sa lago mentangan bongi. Beli tarong Jesu na taro rawa. Sa may taro na bongi na taro roya. Tarongo cio na lewana lo malangi kena buru-buran. Tu mentara bemeni. Kaila, haleluya. Na taron dono ni tanro me Jesu. Kuna kau tanam mulanga berento baka teboro. Kuna kau na lenga sana. Lenga da banga chulo mani bali kwa dedere tunga na Jesu. Kaila. Lenga da banga dadre ka mani ko Jesu na dana dedere tunga langi chonga. Puna menta di diban tan roki na ta kau takina ta kebeta kina lenga. Lenga ba betini, lenga ba bale, lenga ba kadrbo, lenga ba kona lewa. No problem is greater than the name of Jesus Christ. Amen. No name is higher than the name of Jesus Christ. Kaila. Dukun bangangal tubur, dukela talam bangatang na maigon. Praise the Lord. No Jesus greater than this Jesus. Amen. Siang atalindua na Jesu, ko nga na Jesu puno teng tuni kuwa. Ko lawan lo malangkir berbura, lawai kon buliko. Saka dital tuni kuwa. Saka tal tiko na bosor binaka. Ibutu ni nga boy. Au kala no tama tarongo na molotu. O sini bikila. Nuko matentu mentu anak yang sala dingko miaunga dingko Jesu ibu tu dengan babalata sudubo ngana matentu ni kalau sudubo namun tak ada sini kau tinggal malangi namun lotu malabu sini kau tinggal malangi binakan bayi lotu yang aman dingko Jesu sebab apa binakan bayi tabi ni lotu sini kau tinggal malangi ya dingko Jesu ngana yang sala malangi. Praise the Lord. You can born in a Christian family but don't make you a Christian. You can read the Bible but don't make you a Christian. You can wear church uniform, but it won't make you a Christian. Christianity is a vertical relationship with Christ. Amen. Hallelujah. Christianity, salvation. Digo Jesu. Sabo sana kelubi nugu timo. Diktumo bibutuni. Singai uruban tu na kuila. Uruban tua. Nakabakuan na baka tulawa. May balay ito ni ko, may maliti ko, na sunggun ko, na matangan dinday. Kala ni tangit ito ko nakalibo na manifestation of God's glory, God's power in our life, in our ministry, in our church. It's a way in. It's the only highway. The great thing God can do in our life is to surrender our life, to accept the Lord Jesus Christ to be our Lord and Savior. Ono menduri matangay ke, litin kalima, ito ni ko ang tondo, mundo nakabar na baka tulawan ko. Sang isurit sumay baka tuwan, to sa chiko talang sunggun ko. That's why I'm here tonight. Kala darubong gangga, nangonelawang gangga, na tumbala nga may nakabang tal-tal, abang tindintaka. I need God's help. I need God's favor. I need God's healing. I need God's deliverance. Kung ikaw talis, sunadol-dolong ko rin. Kung liw sa libondor, kung namuto ka. Kung matali sa kanira na basa kalib, wala kang matamike. Ito, Jesu, lamaniko, Jesu, kawatay ko. Listen ko, baro tayo baka mataw sarang balik ko. Tadin ko, takin na, darubong nangonelaw. Come, for it's so late. God loves you, and God cares for you. Ito ba narasaran dolang na worship team? Orang kira mentar tadi aku tak terhubung dengan lewa. Hai, lebih baik terhubung gangga, menelong gangga. Sirmai penuntur itu kono go. Orang tahu tak bersor. Orang non rengar tempat terer bagan keluar tempat terbang terus. Sim tempat terbang lo matu menduri ke. Tempat gangga, tempat kilan orang tempat apa. Jesu kilan lo buat. Nama lewu. Mai. Kedua, satu kali kelok. Di mai. Jesu lemari ko Jesu kau tangan lo. Tak boleh lawa. Tak boleh boy. Mai lawa di mai. Mai terbu kalau berarti ko. Result dua tiga sarmai dah kya. Udah tantam betul ker hilang si bale. Orang itu juga dah kya. Na involve, na bukan talakan, na madongo. Kau nak kadi sakat dirau cuma tamat dari kelu. Mai sulara na mula sulara me Jesu. Siro mai boy, kaku duele, kaku nirere, kaku nimandua. Kono ngauna. Mai. Orai dah, jo involve dulu bukan talaka, barabaki. Tako sona keloni kuat, dai na singin mula. Sini bukan rei, lang me Jesu. Ono waraki ko siro mai. Kunirere, tudak mai. Mai now. God bless you lawa. Na boleh sister. Mai, medake, mai siro mai.
Kona mataka binakan, mataka bu, mataka talang drone Jisu. Mataka na biyokan mo Jisu. Mai. Dosa kata to torabosan. Mai. Botale lima, mai. Mai. Jisu. Namale mo na lewa, namale mo darbo. Andre mo na tano bengarabi, toto sumana tano bengarabi. Kelangan zone leader, sel leader, di kamera. Bitokon. Assistant zone leader, mai. Tanta batra sogo ningo. Mai lewa, mai na, mai boy, di mai. Kalau ba kalau ngate kenda mata kada sira dindai. Mantan berkerabi, tosimai, seorang kami kendara songgoni, orang katal menden dua. Praise the name of Jesus. Turturangan turut tidak ya, setiap lu. Kasih nak kalau nampak kalau ngategi ko boy. Saya nak kalau nama roiko, nak kalau seroniko. Kudu give up, kudu soro boy. Kalau nak tumeriko, nabi kalau salah tito merubi kelai, tak koya. Bebutuni. Marona susumani kelu, dari mana kelu siang tindai. Baik, bina bakal lebu turangan, bina bakal lebu susu. Langat tali makan dua, otot tibi kanda. Yo, langat kebokila, langat bikoya. Solimbula. Nigo timo, nigo susu na singa. Ano tangong nangos, ano tamataka? Oh, haleluya. Napakalebu Jesu. Yes, Lord. Napakalebu Jesu. Lapit ka na lang amri. Para matama sumata. Oh, kalau tahu di kalau sinai. Jika nak kita maliwa menatil takra situation gori. Torben kara bertosari di muri. Kalau tahu di kalau na baka todo ko takana lomna. Torben na nelewa. Yo, ready koya, karama na tayo koya na matakan sa kanitay. Hallelujah! Otot di kanda. Praise the name of Jesus. Yo, napakalebu Jesu. Napakalebu kuranga. Rua na biotini tamo meru surmai. Robi bala cuma mana matani koro salah kota lamelut. Pada bonondo minta serta gini situation baku bala. Bina kada sini tak tuna botelo, sini kama na bala, sini kama na matuka. Den vitalon roba kador ni corona bala ronda bicu ni kuah. Rongo. Sini badal kar son ko na bakarute baka matau saranga. God loves your family. Terus ni kuah. Bona ngono bina kasaranga rona tumberin rona masulaki. Hallelujah. Turun-turun bengkar biola besenta, we are ready to do that. Eto may nakachona kena kadini ko, meta sa ready to ko turun bengkar. Okay, coba rumah sugo. Kemana bantuan na sirmai, guys siro ni muria na office muria, may council takin naman robo bale. Beta na singli ko na singli lustal mai. O ba ni menakan roti ko na songo ngo, beta na kalo, eto ko sobi kemdam rutas to sementara may luto no bengkar na kalo ni singa dinay. Itu lah kaya wasar chumai, tinggo, lang may Australia, dapat to songo ngo. Numbulo talanga berberetu. Kita latih tu numbula. Nak keluar kau tangan alam. That's why here this morning God loves you. Bebutuni lutu babinak. Rong tango. Turangan di tasir yang tapi tu rasa kau tahu. Lain di bulu-bulu nganggo. Sini kelah. Yang tapi tu sangat dibiu. Sini bina kata buka dibiko. Kau nak kaya tu ciko. Sehingga kita sauci. Nak kalau kau rumah boleh kasar ni otombo, boleh kasar ni obesu. Betarai kau nalawan nam matan tu nomor 2. Man tapi tu rasa kau ni betarai keluar kau tangan al keluar nalom. He loves you. Kau nak bunuh pinang monrokina. Kibin benua. Robe Jisu tahu, yang apa numalekan tundua, orang Italian tu benua, Jisu nga, robe bina kami terrokina. Pas cuma tempat tiga tarakina, robe nongol lewa. Roro sarang kan masuk, badin dina takat tuni kuan nabi tali bini kalau 6 bulan. Iko na tamat nganga, iko na marang nganga. Kunin bediko. Kabu sor boro da kapan nakelu ni matak.
Manifestation bakan tombulu sar bakan torna ala tam ni kelu na madongo. Bikim ni keden ngole cuma ni kuwa. Na kelu na takaba na kaya ala takna na bossa membaliti ko membaliti ho. Ngonga na kena masu. Masu no tabi butuni mendali subhana turanga. That's the only way to the kingdom of God is to accept the Lord Jesus Christ to be our Lord and Savior. Masu batake tal masu rawa to masul matceren to bitu kon mentanga mai memuri no kangu takina darbula sem ngamai to bitu kon mai dortolu turanga Jesu. Na bali nomuni bossa viau. Na bali nomuni kawai takana longu. Na bali nomuni na numiau. Na bali nomuni bossa bakan tontonu viau. Au sarangoda na domomni. Au ngandri bikem ni turanga. Au kira nomuni bibuke. Sini tu nak kau puni takarawa. Au santola ba nakatu puni longu. Au suri tikem ni. Menunggu turanga. Kanonggu bakam bula. Masurida ke turanga Jesu. Dola ba namatago ba kaya lo. Biukila ikem ni. Dola ba nadalingan ko ba kaya lo. Merongodan nomuni bosa. Ni tumeri au tulanga. Kina sala ni bula to mundo. Dabuta da ka usang ganga na da Jesu. Au sa sere kina da Jesu. Turanga Jesu. Au sa dola ba nakatu puni longu. Ni durmai. Ni main dambe. Dam-dam ni bakatulawan ng bula. Kambuli au mentuna tamata ko ni binakata. Au sambula ena da Jesu. Au sangganga ena da Jesu. Haleluya. Kita kenal dengan meni. Turang abis nak balik usara nomor ni betalebi, nak balik nomor ni betinggu bina bilamuti. Bakalongatan rebulom ni tamata. Eran duri tu nomor ni serau ni kuah. Nak balik mata ni tahu kalau ni ganga ni breakthrough ni miracle ni revival ni favor. Sati kala takana kalomer bakala mer bakan tintin takana liba mai lomalangi. Tatarabau na sak matau na sak mai lomai muri. Na vina na rarame na vila bira talamanta na lokana matam ni serau sosba. Di porokan alon rebeka kaborokan alon ni. Na balik titingu bau titingu binaka. Di tumberira na salim bulungangan bulu biokan batikim ni. Wasau tu tagira. Lumutira ni vingo bira na den tamana kena lubena kena latamu. Kem sama susengan na tani. Jesu ni mamituranga sa medan ni bakang bulan dina tali usivi dedere dondonga. Nasar balebu nasar ni lulu bikim di duna orton bengara bitunggu resam di ker ngolang apa lagi bidang 6 menit 5 menit muri sati orton bengara mai tos mai terus memori tos mai lu mai na wal mai dorbo nelo mai kunile sale mai sarabara orton bengara mai lawa tosike mai nabaleu mai sangol mo orton bengara nabaleu sara mai praise the name of Jesus hallelujah berulang atal tiko terus share tapi kendra songgoni bita dan ngam lo maseremo masulai kenda batam tangan tindai turang break tangan bos ni dunru to doko mai bulu mai elil matan dange baba kena tasiri ge rewa kandabu ge lau bona lev madwata bagdalai bandaroi bangalu na Jesu bos to muri to doko na bos dala evil prayer wrong prayers evil look evil intention bangalu na Jesu setan kana numan bubaleana sengniado kana numan bisnis yana sengni-rawa kanu mana biot tiniana segniado nabalin matagabo nabalin breakthrough nabalin restoration nabalin signs and wonders nabalin tatam suklebu and madongo na Jesu hallelujah nabalin udo tomur na bakalo ngatake tuda kamandar sero ni turanga tuda kamanda tuda maluang sero ni kalu tuda ke mai dake loma nabalin bale baro menta sugat chugani sengan tindai rawdar matani kuna sen lu salmai ni bako kuwa kuna give up kuna soro maron biot kani bat Jesu. Go deep in the word, go deep in relationship with the Holy Spirit. It's coming very, very soon. Turun matalingan ako tiyo sama, masulikan natale. Turun lang ako tiyo sama. Turang ako dikila taka, lomalangit ang dola. Nabalim na tatamusuk lebu. Nabalim na mighty enlargement, mighty awakening, mighty breakthrough, mighty blessing, mighty visitation of your glory upon their life, upon their ministry, upon their family, upon their business. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nabalim na kalun na restoration, bubalea. Nabalim na katong ditagin ng business ya. Nabalim na kalun na ngonelawaya. Nabalim na durbuya. Turang sama sune baka binaka ni baka todo taka ng bulaya. Nabali na kalau sama sune baka binaka. Nabali na bilang muti sa saba. Nabili mo bibaw na bibandita ka na bibalang gataki. Lalo lesu ni ko na saliw na mo na serang muro na mnalang dodono. Baka lang atan na bubala todo ka na zone 2 na zone basul ka walo. Baka lang tan bulan ni sa sungolo turun turang na mo na serao. Iri kadar barang at kuma na bise suwa na bise fiti bise burbura. Na numira turangan mo na dakakina. Nabali mo na kalau nabali beso. Nabali mo turang nabali bula. Parang dindura tuni na may kinaturang o samasu. Na sobarakin nom niya tambo lom ni rumya. Dagdagan na lingaya turangan ng dondo. Ibang bulay na bisarekin. Bibal ngatakin. Bibal todo otaki. Adan tamana kinalubena kinalatambo. Saragat tukan na bubal merlako ni kuan nganga. Bulan malabon. Bulan binaka. Bulan sautigan ng bulan makatamburi bakang tua. Niliw meret kimi na muri. Lauray mi kimakakun luray. Kalau nalatambo. Ni bosa ni takoso ni dagdaka.
Have your ways prevail in our family, in our ministry, in our cell, in our ministry, in our organization, in our church. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. We love you and we honor you. We worship you and we adore you. Let your name be glorified alone. Rokobi tu kana damdi tambu chisu nama mituranga. Neba kambulan tina tali usibi dedere usibi ndundunga. Amen, amen, amen. Papa dibinaka lulu biko chunga sam tuna serni papa dibinaka langan chuni kuah. Walau ngangkat tekian chunga lalong lesu na singa tindai. Rotai sar chunga weekend todo kona sergo. Ndaba kalong tengan dalonda. Napa liban ngal melotu. Ngasot chunga ngoni sel ngoni zone. God bless you. Wakabina bina kareki kiwa. Kalau lebu, setui lebu, leirana kalau kede. Tau mai sere, tau mai meke kiwa. Wakabina binaka, wakabina binaka reki kiwa. Kalau lebu, setui lebu, leirana kalau kede. Menda mai sere, menda mai meke, meke takana ya nana. Nisanona na bura, ogoya kabulikenda. Sanandonu, wakabina binaka. Oh, labeti, The Lord bless you and keep you. The
The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.